Hello, hello. Moreh khopi le akimvel a cheng mipi ho henga hetsah nom chu ahile, jing nikho nisim 6 February, Friday ni le tuchung Manipur Popular Government kiformna a Kuki-Zo MLA phabep khat in pan alah u deilou vetsahna a mipi kijotna public rally um ding ahi. Hiche toh kilhonna khopi sunga total shutdown jing lam pung 9 apat nilhah lam pung 2 chan um ding ahi. Mipi numei pasal kum 18 na pat chunglam jousen kijotna kin gona hi pan ilah soh kei diuvin tem le hetsah ihiuve. Mipi jouse jing lam pung 10 chan le galngam lentol ihin jot soh kei diu. Chule rally sunga kailhang, dukan, school aboncha kikhah soh kei ding ahi. Koitobang rally a pan la lou um le nampi ngailu louva kila ding ahi. Hello, hello.